Cwmardi Lewis Jones, at times like these, Gwyn Jones. Llyfrau am y cymoedd glo. Ble gafodd ysbryd y Gymru fodern i foldo. Ble gafodd y faner goch i chodi gynta. Llian wen wedi ei throchi mewn gwad llo. Mae yna lyfrau gan Gymru am bobl cig y gwad, fel y bobl i chi'n nabod fan hyn yng Nghwmtawe. Ond i bod nhw ddim ar eich rhestr ddarllen chi, neu gyd. Spud, beth dy ti? Cwmardi, sir. Beth nad y ti, Jonathan? Gwyn Thomas, sir. Gail? Border country, sir. Darllenwch nhw. Os nag i chi'n ei licio nhw, wi eisiau gwybod pam. Os ych chi yn licio nhw, mae digonedd mwy dy fi. Eich barn chi fi moyn, a nag e be mae pawb arall yn ei weid. Galed i'r tîm. Wel, mae'n galed i bawb ma'n gwybod. O, Connie, team best yr opposition. Boes geol i nhw, neu ydyn nhw'n cael ei byso mewn? O, byso mewn y wir dyddi yma, Maggie's boot boys. Thatcher ddechreuodd yr ryfel yma, mae rhaid i ni ennill i, mae'n bwysig bod ni'n ennill i. Yr unig fod ni'n mynd i wneud ni'n sticad yn gilydd mwyn dyfodol y cwm yma. Mae'n ni ddilyn o fel llygod yn dilyn y pibydd brith. Dwi'n cymryd bod chi wedi rhoi caniatad iddo fo. Gael ei fantio fel hyn. Do. Dod yma am ei haddysg ma nhw. Nid i gael anwyd. Maen nhw'n cael rhywbeth pwysicach na Mr Lewis. Ysbrydoliaeth. Un i'n lwcus i gael e, Valerie. Tro nesaf ti'n mynd i grwydro, cofio adael i Valerie wybod? Fydd hi ddim yn hapus os bod yn wallu wedi dorri'n deudi bod patches lledr ar y menelyn. Ymddihira iddi, please. Bydd cyntaf o'r llun. Cwbe, milgi y Daily Mirror yn cwrso i stori. Tredi drin o 12 awr ar y picket line ro'n ffeil o stori ganol nos. A wedyn drifo lawr o Linden. After 3.5 hours at the end of the executive meeting, the NUM president went outside on the steps to give his members the first news of the outcome. We decided to put to the special delegate conference an amendment to rule, getting rid of the need to have 55% majority and instead simple majority in this union. At his press conference, he explained that there had been a call for a national ballot, but he ruled it out of order. Fel ysgagil byth ffordd wedi galw streic i'r faled. Mae'r reit mewn i ddwylo Thatcher. Doedd afwr i ddall i weld bod pobl fwy pwysig na dogma. Ti dechrau swnio fel dy dad. Ti'n dechrau disgwyl fel dy dad. He was asked about changing the present rule, requiring 55%. So ti'n twli'r gollon os bosib? Ydw? Sian, rhag cywilydd. Gofio Philip yn prynu hwnna i ti. Os gyrru di mlaen fel hyn, bydd dim byd ar ôl da ti. Oedd yna'n beth drwg? Neith hwnna'r tro. O, hwnna'n lyflu, mam. Honna a 2 gap bach. Sa'i moyn i'r greaduriad sythu, nag ei bai nhw yw bod i tadu'r streic. Pwy sort o fagwriaeth roi sydd wedi gweud e? Pwy ti'n ffili troi'r ardd ma'n didi? Ti'n ei job i'n da fan hyn, beth sy'n bod nhw chi? Yna, wedi tyfu cyn y beds a troi rych o doto bob blwyddyn ers sydd y fam a fi, wel, bod miw ma. A newch chi to. Os bydd gardd ar ôl y fi. Cyna fi gobeithio bod ti wedi reporter na garddwr tipyn ni. O, ffar dan, hyla bylw arall o.
Mrs Caws chi, Albert, o'r farchnad. Werth y byd bach. A'r byd mae'n newid ennill. Gweitha i. Y Wilf, di goffa symud ras dim? Oeddi pwll dab, oedd e ddim bel tu ôl iddo fe fydd os. Mwyd o'r rent mae gydog o fwy. O, bach y bod yn soft, dewch chi ddim i yman. Oi, you supporting the miners, man? Do you remember 1926? The great dream and the swift disaster. The fanatic and the traitor, and more than all, the bravery of the simple, faithful folk. Aye, we remember 1926, said Di and Shenkin, as they stood on the curb in Charing Cross Road. And we shall remember 1926 until our blood is dry. Be chi feddwl? Wedi yn berthnasol i beth sy'n digwydd heddi? Wedi yn gerdd dda? Neu chi'n meddwl allwch chi wneud yn well na Idris Davies? O, dewch mlaen. Sbwch chi'n arfer bod mor dawel a hyn? Steb mae'n gweud dim o flan merch i scab, sir. Dyw dad ddim yn scab. Gweud oedd e bod y streic wedi cael ei fforso arno ni. Wel, pam sy'n neb arall ar y stryd yn siarad ag ydych? Achos bod pawb yn gryndo ar dy dad di a'i gronis. Scum yw e. Mae fi eisiau torri'r streic. Dwi'n ddim yn wir, so wedi croesi'r un picket line. Na ddigon, y ddau yna chi. Barn wahanol sy'n gyda tad Gael, yna gif ew'r unig un. Mae rhaid ni drafod y pethau yma'n agored. Mae'r streic yn troi'n ffyrnig. Ond mae'n bwysig bod y pentre yn tynnu at ei gilydd. A pido gael e'r scab strw o bethau. Dreth yn y dad bod e'n scum. Am y tro ola, Spud, cyd y bed. Gael! Ti'n okay? Gael? Chi'n deall, sir. Ystafir ar chi'n deall. Be gen i ddeall? Agor ar drws y gallwn ni siarad. Gael? Dwi'n jyst ddim yn deg, sir. Dwi'n mynd i golli popeth. Os gynnwch chi unrhyw fusnes i fod yn cyfleuster ar merched, Mr Lewis? Ydych chi'n gwybod cystal a fi fyna linell dena iawn rhwng creu trafodaeth gyfrifol a bwydo rhagfarna. O'n i yn bod yn gyfrifol. Darllen barddoniaeth o'n i. Mae rhaid i chi gofio bod disgyblion yr ysgol yn dŵad o gefndiroedd amrywiol iawn. Mae rhaid i chi gadw cydbwysedd a throedion ofalus. Gair i gallion? Yn job i ni yw tanio brwdfrydedd pobl ifanc fel yri. Fydd hynny gymaint yn fwy anodd mewn cymdeithas ble does dim gwaith a dim gobeith. Bydd yn okay. Mae dros 30 o bobl wedi rhoi rhywbeth, jyst o adar hyd y ciach o'n braen. Ti di bod yn fysi? Wel, syna ti faint o bobl sy'n falch o'r cyfle i ddangos ochr. Be chi'n weid, Albert? Sledge yw sgagil, ond streic yw streic. Sy'n ni'n golygu bod chi'n gyfod troi mas ar y llinell bicet, Dad. Mae fel Siberia ar y comin na. Ei, i ni lot fwy gwydyn ar y genedlaeth di, gofai.
Newn ni ddysgar ych hwl, chi pyrach becso. Thank you bach, ie. Hei, a pawb yn joio cwni 2 fis ar y meitri, ond nhw defi bach, ie? Digon o wynebau wynafod o'r pentre yn dymu'n athro ysgol. Ti'n siŵr ddyle ti bod ma? Siwr allan ni byd o. A beth dwl yn fe? Yr holl amser oedd e'n tyfu lan. O'n i'n benderfynol bydde fe ddim yn nili ni dan ddiar a nawr, sgwrna ni. Wmladd i gadw'r ein byllen ar agor. Be sy'n bod o'n i gweud? Take a screen. Daily Mirror, ti'n fod yn rhoi cwleiri fi? Ie, o sa'i hyd ydy. Mae eisiau gwybod y papurau yma'n cefnogi magu. Mae'n anodd gwybod pwy o pwy. Ti'n dda saff dy fi. Essential maintenance work needs to be done. We haven't been notified, and today is a community day. You don't need to be notified. Now, please, move away from the gates and let these men through. Move aside, I said. We're not moving anywhere. Maggie, Maggie, Maggie! Out! Maggie! Out! Maggie! Out! Maggie, Maggie, Helo, Davy. Sut ti'n carw? Gas i arresto fwy na awr yn ôl. Dim record bod e wedi dod fan hyn. Mae rai bydde. Oedd ar y picket line yn Cwm D. Beth wy'n fe to? David Lewis. A pwy chi? I ware. Nhw wedi mynd â fe i Abertawe. Siwma fe? Doctor yn meddwl fod wedi torri cwbl o sennau. Byddai'n iawn gyda lwc. Byddai'n Davy. Credu di fydd. 2 flynedd yn ôl, mae'n ni ar job lan yn Llundain, surveillance. Ddim ymhell o Hyde Park. O'n i'n gallu clywed y band yn fare. Band y Royal Green Jackets. Bom yn ffrwydro dan y grandstand. Dymudio geffylau a soldiers wedi gasgaru dros y lle. Rhai'r geffylu'n dal a fod yn fyw, yn Straffagli. Breichau a coesau milwyr ifanc yn seino'n goch ar y gwair. Dy fets di nath e. Y rai ar e. Dyw na ddim byd i wneud â fi, na'n gwleidyddiaeth i. O, di ma fe. Na beth yw dy wleidyddiaeth di. Na pam nes ti helpu sefydlu'r Welsh Socialist Republicans, a na pam ti'n cwato lawr fyny nawr yng Nghwm Tawe, a na pam i ni ma. I gadw llygad ar anarchists, trots a militants fel ti. Sy'n cymryd mantes o streic y glywir i manteisio yn eich hunain. Carchar a gwad a merthyron i'r genedl ma to. Ti'n cofio'r geiriau na? Fe ddyle ti? Na beth wedodd dy ffrind i Steff yn y doc pan gath ei garchar. Gwad pwy,
Bydd nesa, Defi. Beth yw'r cynllun? Llosgi, neu bomo? Steffan fyrdychodd mudiad y gweriniaethwyr, a fe oedd yn gyfrifol am farwolaeth i olo. Oedd gwad y bomio eriod ar ein agenda ni, a dyw e ddim nawr chwaith. Sa'n dy gredu di, Defi? Dy broblem di yw hynny. Alla i fynd nawr. Wy'n dy chargio di gyda assaulting a police officer a resisting arrest. Bullshit. Da air di yn erbyn i air e. A o'n i'n dyst i'r cyfan. Wy'n casau sgam fel ti, Defi. A wy'n mynd i dysodro di. Os tawn ar beth diwetha, nai. A word, sir. Mae'n bryd i ti drio sgrifennu comedi. Mae'n hytrach na'r cachu nawr ti'n gyfrifol amdano fe'n dy bapur. Touching iawn, Andy. O ddim syniad o fi bod ti'n dilyn yng ngyrfau mor agos. Unwaith yn ffrind. Wastad yn ffrind, ynddo fe. Gath y ffotograffydd shots o bopeth. Dad yn cael ei fwrw lawr, a Defi'n cael ei arestio am ddim byd. Os ddei deall y heddiad yn erbyn Defi, fe na i gwyn ffurfiol a creu fi. Ddoi a llwyth o dystiolaeth i brofi bod ti a vendetta bersonol yn erbyn e. Mae wedi dy dwyll o di'n llwyr yn diwe. Wyt ti'n rhaid disgwyl ar ôl bolsi proffesiynol sy'n eisiau rhacso'r wlad yma? Athro yw Andy. Bomwr yw e. Sy'n fodlon lladd pobol di niwed. Ti wedi colli'r plot, mate? O dwi? Wel, gawn ni weld y bit i ni, pan fydd gwad ar ei ddwylo fe. A beth am dy gydwybod di prynu? Mae'n gydwybod i yn glir. A ein Defi, diolch i Tim Holly. Gad fi weld y lluniau yna. Ti'n fach yn lwcus, Defi. Ti'n rhydd. Car. Mae wedi bod yn bleser. Ti'n siŵr fod e ddim wedi planod yr esto di? Sy'n ni ddim. Gollodd ei ddyrchafiad o'r achos di. Sa'n mynd i bwdri mewn cornel yn becso yn be allai fe i fi. Falle ddyle fe fecso yn be allan ni wneud iddo fe. Bod yn ofalus sy eisiau Doug. Dyw pobl fel a byth yn anghofio cam. Find out everything you can about Cwm D School. Who works there, who runs the place, if they've got any nationalist connections or any links to Davy Lewis. Yes, sir.
And as it's not in our patch, keep it under your hat. Yes, sir. Nes i ddim byd. Dim ond bod na'n rhan o'r protest. Ddechrau chi anwybyddu cyngor. Dim gwleidydda agored. Dim tynnu sylw at eich daliadau heb fod angen. Mae beth digwyddodd incwm dyn yn gyhoeddus. Las o fed'ch llun chi yn y papurach enw chi ar y newyddion. Sdim achos yn erbyn ni. Medda chi. Las o ffys fel hyn dan seilio bob dim da ni wedi treulio blynyddoedd yn ei sefydlu yma. Beth yn ni'n sefydlu? Lle i ddatblygu meddyliau ifanc? Neu ffatri antiseptig, ble nag oes neb yn cael gwyd i barn? Mae'n rhaid i Mr Lewis gael ei ffrwyno, Anthony. Er lles yr ysgol yma. Ac er lles y Gymraeg a'i dyfodol yn y gyfundrefn. Oes unrhyw beth yn bwysicach na hynny? Helo, Albert! O, helo, fach. O, diolch ti. Mae mam wedi bygos neu bach o gwcan i chi fyd pan eith Douglas nôl i waith. Fe ddei fi gwed, 5 torth a 2 bysgodyn. Os dyna bych chi moyn? O, byddai'n falch iawn o'i helpu. Diolch i ni, o! Fel ni fod wedi gweithio chi bod yn lle yn y fan. Arbed yr holl ddiflastod yn i chi. Os byddai'n ifancach, byddai'n rhoi ffar o got i'r prisma yna. Yn siŵr. Cwmwys diawl. Falch bod fi wedi mynd draw, cofia. O'n i moyn gweld Douglas wrth i waith. Paid yn gweud wrtho fe, na'r reswm, neu fi ddim meddwl bod fi'n soft. Wedai ddim. Brawd y diawl ond o fe, cofia. Mae'n grwtyn da. A mae'n fab da. Ydy mae e. O, mae'r job yn gachu. Athron i wastad eisiau bod. Nag e politician. Dwi ddim yn helpu bod ti'n gadael i Valerie weithio ti beth i wneud. Na, fi'n gwybod. Mae'n hala cywilydd yr ai. Wi angen dy help ti, Defi. Fi'n gwybod nid i'n aros yn yr ysgol na am byth. Ond rho gyfle fi ddangos i ti bod fi'n fwy o ddyn na'r cachgu gwan ti'n gweld o flan ti nawr. Fi'n well yna. Rho gyfle fi brofi na i ti. Valerie, fe? Di ai Andy Rowe. Mae ddrwg dy fi bod fi'n hwyr. Beth o'n i'n ame oedd i fod yn rhan o osod y bomiau a semlo'r dyfeisiadau, dewis targedau.
Ond methu achos alibi am heis wnaethon ni yn y diwedd. Mae dyletswydd yna i grybwyll y manylion hyn wrth y prifathro. O, sgwrs. Ond i ni yn becso bod Mr Roberts a lot o gydymdeimlad a daliadau gwleidyddol Mr Lewis. Na pam ma'n eisiau cwrdd â chi fel hyn. Ti fas o'r ysgol. Mae'r math yma beth yn rhan o bortffolio lot o thrawon yr ysgol mae'n gweithio'r modd. Wrth gwrs. Ond mae Davy Lewis yn gradur hollol gwahanol i'r gweddill. Beth i ni'n ofni yw bod i frydau ar drefnu ymgyrch treisiol arall, llosgi tai neu wath. Lle chi ddychmygu beth fysa rieni ni weid os yn gwybod pwy oedd yn dysgu plant nhw, dylan wadu arnyn nhw, gwenwyno meddyliau nhw. Gawson ni gwyn yn ei erbyn o'n ddiweddar, dweud y gwir. Am gorddi gwleidyddiaeth yn y dosbarth. Merch o'r chweched. Ie bron y gwrthod oedd i'r ysgol o achos hynny. Mae thad i ar streic. Ond yn ffyrnig yn erbyn sgargil o tactegau'r undeb. Mae o ar teulu ar ei cythlwng. Heb hyd wneud handouts gan bwyllgo'r streic y pentra yma. Meddi enw'r tad ar ferch yma. Just o'r ran diddordeb, mae'r boes yn licio cadw llygad ar ddiogelwch rhain sy'n cael ei victimiso gan y picedwyr. Dwi'n yn siŵr os dylwn ni. Mae yna fater arall y dylen ni grybwyll, gan fod David Lewis yn gweithio â plant. Na fe'n delicate. Rhyw awgrym gethon ni o'r rywle. Hollol unsubstantiated, mae rhaid fi weid hynny. Rhyw sôn yn ei orffennol falle, ni fod e wedi bod yn mela a merched ifenc. Mae'r shepherd's pie yn y ffridge i chi. A mae'r pice a'r sponge yn y sgalery. Diolch, Enid. Chi moyn i fi aros am dipyn? Helpu chi glir o'r llestri wedyn. Wel, os nag chi rhi fisi, fydde fe neis gael cwmni. Nago, sa'n fisi. Steddwch te. Reit. Mae cawl ma'n lyflu. Chi'n garedig iawn. Falch gallai fod y help. Deil, Evans. Ie? Di a Andy yn row. Allen ni gael gair, Cloi? Mae fod yn gwarchod. Mae hyn yn bwysig. Allen ni helpu ti wneud bywyd yn ysgol lot o rhwyddach. Neu fe'n cymryd yn hir. Mae fe di wneud hyn o'r blaen. Naw sut ti'n neud ffafr fawr yn ei gyd, sut ti'n helpu fi roi stop arno fe. Sa'n gwybod. Mae'n bod mor dda i fi. Beth mae fi eisiau mewn gwirionedd, meddwl am ni. O dan y wyneb caredig na, yna ddyn peryg, dyn brwnt, sy'n cymryd mantis o ferched fel ti. Mae dy fi ferch rhan oedran y ti. A mae'r syniad bod rhywun yn cymryd mantis o hynny yn y ffordd na. Yn ymhorddi. Llydaw i hwnna, cwbl o flynydde nôl. Merch Bert, ddiniwed. Mae'n cariad. A wy'n gwybod faint o ti a dy dad yn stryglo. Faint o eisiau arian sy'n arnoch chi. Allen ni helpu fyna fyd. Mae 500 yna. A mae 500 arall pan neud i'r gwyn yn erbyn Lewis i'r ddirprwy brif athrawes. A fi'n gwybod, fydd i ar dy ochr dyn sydd, credu bob gair. Bore yma cyhyddwyd 2 lôr ar streic o lofruddio Mr David Wilkie, garwr tacsi o Gaerdydd, oedd ar ei ffordd i godi 2 lôr
oedd wedi dewis dychwelyd i'w gwaith yn y pwll glo'r lleol. Roedd Mr Wilkie, a oedd yn 90 mlwydd oed, yn briod a ganddo 2 blentyn ifanc. Dywedodd llefarydd ar ran heddlu de Cymru. Ti. Ti'n iawn? Hei, beth sy'n bod? Hei, dod fan hyn. Hei, come on. Gweithio, beth sy'n bod? Hei, ble becog. Gair, Mr Lewis. Siwr. Cerwch mlaen eich gwaith. Bydd y Lerry'n cymryd wrth dosbarth chi bore yma. Pam? Diolch, Lerry. Wrth gwrs na gwyn wir. Sa rioed i twtio gel nag unrhyw ddisgybl arall. Set-up yw e, mae rai tawe. Mae gadewch i ni sefydlu'r ffeithiau. Os dim byd i'w sefydlu, wy'n ddi-eog. A chi'ch da'n gwybod ni'n iawn. Os dim ots byda ni'n feddwl, Mr Lewis. I'r gwrthwyneb, Valerie. Ma'n ots. Wy'n digwydd gwybod bod Mr Lewis fan hyn yn darget vendetta unigolyn yn yr heddlu. Beth? Mr Lewis wedi wrthau, cyn bod fi'n cynnig y swydd iddo fe. Di hynny'n reswm i goelio fo rwan? Mae'n ddigon o reswm i wrando beth da fe weid. O nath o hefyd sôn i fod e wedi gyhuddo o ymddygiad anweddus yn erbyn merched dan oed o'r blaen. Lle glywech chi eisiau beth? So well gynnau beidio deud. Allwch chi ddim wneud y cyhyddiad fel na heb brofi'r peth? Valerie. Yr heddlu. Pryd? Off the record. Pa heddlu, Valerie? Ond fedrai'n deud. Wel, mae'n rhaid i chi weid! Pidwch chi ymygwth i Anthony er mwyn tad. Wedi diau Andy Rowe yn golygu rhywbeth i chi? Nath enw Gael godi yn y sgwrs ma. Do neu naddo? Valerie. So chi'n meddwl bod yn od? Bod Gael yn neud cyhyddiad fel hyn yn erbyn i, a chi newydd gael sgwrs dy diau Rowe? Ond mae'n amlwg bod e wedi pwyso arno chi. A chael gafel arni hi. Wel, ges i'n magu i ymddiried yn yr heddlu, Mr Lewis. A pan maen nhw'n rhoi gwybodaeth i mi am droseddau posib, dwi'n cymryd hynny o ddifri. Mae'n rhaid i fi siarad y Gael, ei thad. Yw ddau efo chi? Na. Roswch chi fyna. Wy'n gwybod bod hyn yn anodd i ti, Gael, ond os da rhywbeth ti di gadael mas. Fi'n yn credu, sir. Os rhaid i chi syllu yna i fel e. Chi eisiau siarad? Di marn ni am eich gwerth chi i'r ysgol mae rioed i fod yn gyfrinach, Mr Lewis. Be fydd yn digwydd nawr? Wel, rhaid fi wahardd Mr Lewis o'i swydd, tra bod fi'n rhoi adroddiad llawn i'r heddlu. Mae dod Miss James fydde ddim eisiau mynd at y police. Do fe? Wel, sy'n well fi byd o chwaith, achos diw'r polis ddim wastad yn bio fe ddylen nhw. O ti'n o, Gael? Sa chi'n ddyn anrhydeddus. Sa chi'n gadael. I'r lles yr ysgol yma. Beth dwysa da ni isio ydi sgandal.
Mae'n ymddangos fod Mr Lewis yn llygad y le, Valerie. Nath diairo dal I gel I ddwy'n y cyhoeddiadau yma yn ei erbyn e. I fi eitharnu cwyn ffurfiol yn erbyn diairo. Diolch, mewn. Wi'n credu bod ar ni ymddeheiriad I chi, Mr Lewis. Fi mor sori. Mor sori. Dad? Dad? Fi wedi hala Valerie gytre. Diwrnod mawr iddi. Diwrnod mawr I ni gyd. Diolch. A diolch I ti. Sian. Dy dad yn browd iawn yna ti. O'n i'n browd iawn ohono fe fyd. O'n I ddim wastad wedi gweld llygad yn lygad ag e, ond oedd hwnna'n fwy o fair na I. Os oes unrhyw beth allwn ni'n neud I ti, Douglas. Diolch, Anir.
Byddwn ni wastad gyda ti. Roedd? Doedd ddim rhaid i bethau ddigwydd fel hyn. Un boi. Ei ddwylo brynt yn y ddoi beth. Pa'r i wneud unrhyw beth hyrt, Dag. I've always preferred this place to my office, sir. Even when it rained. It's been my special place. But then I suppose nothing stays special forever, does it? You're suspended. Meet me in my office in an hour. Sober. Conference has decided that the National Union of Mine Workers shall organise a return to work on Tuesday, and that the dispute in this industry will continue until the aims are completely fulfilled, and in particular that there is an amnesty for those who've been dismissed in the dispute. Those miners who have in fact beaten up others or who've intimidated families or who've done immense damage to property, they must take the consequences of their own actions. And it would not be right to do an amnesty for those who really have committed terrible crimes. Not right at all. Looking for Andy Rowe. You've just missed him. What can I get you?
dim byd lle wneud i newid y feddwl, disbo. Sgwennu o'n i wastad eisiau wneud. Neu bryd I fi sefyll ar yn rad yn unan. Mae dy bod yn addysg. Credaf i'r mynu, credaf mae'r amser wedi dod, credaf o'r dir a'r rhain, credaf o'r pyllau glo. Dehunais I yn fore, yn ceisio gweld yr hael, ond dim ond mwg oedd yna'n llygru'r tir a'r dail. Credaf i'r mynu, credaf mae'r amser